Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Къуръан дагорна лаьттачунна йиттина волу шен кӀант хастийна Кадыровс. ДӀабохурх лаьцна дуьйцу книга емалйина Нохчийчуьрчу Ӏедало. Чимаев Хьамзат Эмираташка дӀавахана. Цунах, кхидолчух дуьйцур ду Маршо радион 30-чу подкастехь. Дайначу кӀирнахь Нохчийчоьнца доьзна керланех довзуьйтур ду шуна ас, Эрсно Казбека. Салам-маршалла ду шуьга. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана хастийна шен 15 шо долу кӀант Адам, Къуръан дагорна лаьцна латтош волу 26 шо долчу Журавель Никитина цо еттарна. Амма эхь хӀиттийна хиллера Кадыров Адам тутмакхана Соьлжа-ГӀаларчу СИЗО-ра схьавалийча. Журналисташа, аналитикаша бахарехь, и видео арахецаран хан тамашийна ю. Марсхьокху баттахь хилла долчу ницкъ барх йолу видео Кадыровн Telegram-каналехь гезгмашин беттан 25-чохь бен ца гайтира. И хиллера Нохчийчоьнан куьйгалхо могушалла еш ву бохучу юккъана. Видеоно шуьйра резонанс хаттийра. Кадыровн каналехь и пост гучуяьлча, телехьожийлан белхахочо Собчак Ксенияс емал дира лаьттачунна тӀехь ницкъ бар. ТӀаьхьо цо дӀахьедира, 40 минотехь къамел хилла шен Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнца аьлла. Собчака бахарехь, дийна могуш волчу Кадыровс ца магийна шен доьзалх лаьцна яздан. Иштта хьехна шена бохура политико низам лардан органашка латкъам бар я пикете ялар. Пикете Собчак ца елира. Екъа цхьа урамехь акци хӀоттийра Санкт-Петербурган Дворцован майданехь меттигерчу вахархочо Сиделев Алексейс. Кадыров Рамзанан хьал чолхе ду, и Москварчу дарбан цӀийнахь Ӏуьллуш ву бохучу керланашна юккъехула Собчака дӀахьединчо кхин а дуккха а хаттарш кхоьллира. Кху подкастан цунна леррина комментари йо политолого Преображенский Ивана. Пропагандистская специальная операция. Иза Кадыров Рамзан могушаллин тӀера тидам дӀабоккху пропагандистийн леррина операци санна гуш ю. Цуьнан могушаллица долу хьал чолхе мел хуьлу а, Оьрсийчоьнан ницкъахошна а, нохчийн тӀемалошна а, кхийолчу тобанашна а юкъахь къийсар жигара мел долу а, кхин а чӀогӀа и гӀуллакх хьулдан гӀертар бу уьш. Шира видео гучуйолу массара а тоххара бицбина баьлла болчу хаамех. Со тешна ву, цхьа а стаг иштта а шеконехь вацара Кадыров Рамзанан кӀант СИЗО чохь цхьаьна йиттина хиларх. Амма цара оцу хиламех хӀинца а дуьйцу. Верриг пропагандхо цӀеххьана сама а волий, Нохчийчуьра СИЗО чу хьанна етташ ю те бохуш сагатдан волало. Амма массо а кхеташ ву, Нохчийчуьра СИЗО-хь йиттина а ца Ӏаш, вен а воьду стаг. Цигахь иттаннаш ЛГБТ нахах бу бохурш доьза байна. ТӀаккха оцу тобанна юкъа кхета кхин а говза пропагандхой. Масала, Собчак Ксения. 40 минотехь цо бахарехь Кадыров Рамзанца къамел дина йолу. Суна коьрте догӀу Собчак Ксения иза мэр лаьттинчу Собчакан йоӀ хилар. Шен хенахь таханлерчу Росгвардин куьйгалхочо Золотов Виктора ха деш хилла стаг ву иза. Золотов Кадыров Рамзанан воккха доттагӀа ву. Иштта цуьнан доттагӀа ю Канделаки Тина, шен хенахь Кадыров Рамзанан пиар еш лелла йолу. Спецоперация, спланированная кремлевскими пропагандистами. Къуръан дагорна шеконашкахь волу Волгоградан вахархо Журавель Никита лецира стигалкъекъа беттан 21-чохь. Талламан версица СБУ-н тӀеделларца дагийна хилла цо иза 10 эзар сом лур ду шена аьлча. Журавелан гӀуллакх Нохчийчу дӀаделира, хӀунда аьлча талламан комитето кхеторехь шаьш зен хиларш лара бохуш дуккхачу Нохчийчуьра бахархоша дехарш дарна. Марсхьокху баттахь дуьххьара хиира Кадыров Адам Нохчийчу валийначун еттарх. ХӀетахь республикерчу пачхьалкхан зорбанаша Журавелан цӀарах язбина латкъам арахийцира. Цу хенахь Кадыровн гонарчу наха хӀинца санна къобалдира ницкъ бар. Куьйгаш, когаш, тутмакхана еттар гойтучу видеоно оьгӀазе бира депутаташ, юкъараллин гӀуллакххой, политологаш, бевзаш болу журналисташ, Кремлан оппозицехь берш, Ӏедалехь берш. «Яблоко» партин федералан кхеташонан декъашхочо, Псковерчу депутатийн кхеташонан экс-депутато Шлоссберг Лев Кадыровс хӀоттийначу постана комментари еш дӀахьедира, Нохчийчоьнан куьйгалхочун республика йозуш йоцуш хета аьлла. Ӏедалехь волчу политолого Марков Сергейс аьлла, Кадыров Рамзанан могушалла ледара ю боху хаамаш бицбархьама оьшуш хилла и видео арахецар. Оцу хьокъехь вистхилла Радио Свободан журналист Глинкин Максим. Я думаю, что в данном случае тут... Нахана ца хезчахь, цо и саннарг даима а дуьйцу. Керланиг ду цо и ницкъ бар къобалдо ша алар. Суна хетарехь, цунна а, цуьнан гонна а и леш ву боху даьржина хабар дӀахадо оьшу. Иштта ойла кхоллаелира Собчака иза дийца даьккхича. Массо а тийшира иза товелла хиларх. Иза цомгуш хилла боху даьржина хабар цуьнан кӀантаца иккхинчу скандале дирзина. Цул совнаха цо гайтина бахархошна, ша Ӏуналла латтош дуй, шен луург ша дой. Что хочет, и по беспределу. Кадыров Адам кхиазхо ву. Оьрсийчохь дайчарна тӀера 16 шераш долу кхиазхой бехктакхаман кодексан цхьайолу артиклашна бен кхеле озо йиш яц. Журавельца долчу хьолехь царех шиъ йогӀу. Хаа хууш могушаллин чолхе а, юкъерчу барамехь чолхе а зе дарна. Низамца а догӀуш, судмедэкспертизо билгалдоккху хилла зе. И дӀахьур юй хууш дац. Йоккха резонанс хиллашехь, оьрсийн низам лардан органаша реакци ца йира. Ткъа Оьрсийчоьнан адамийн бакъонашкахула векал йолу Москалькова Татьяна, Оьрсийчоьнан президентан Ӏуьналлехь волчу адамийн бакъонашкахула йолчу кхеташонан хьалханча Фадеев Валерий ца хӀоьттира и хилам емал бан. Низам лардан органаша хӀинца гуш хезаш реакци йина яц. Путин Владимиран пресс-секретарь шозза дуьхьал хилира видеон комментари ян. Сразу оговорюсь, что историю с сыном Кадырова комментировать не буду. Путинан гӀоьнча волу хьалхо культуран министр лаьттина Мединский Владимиран арахецарца йолчу керлачу историн книги ерриг зорба юкъаэцна Нохчийчохь. Сталинан Ӏедало йинчу депортацех дуьйцучехь, оккупантийн гӀоьнча аьлла къаьмнаш билгалдахар дара цуьнан бахьана. Цу тӀехь дуьйцура нохчаша Гитлеран Германин оккупантийн эскарца юкъаметтиг лелоран тоьшаллех. Вайн пачхьалкхехь къаьмнаш сийсаздан бакъо яц. Иштта комментари йира книгаш дӀаяхарх республикан парламентан хьалханча Даудов Мухьаммада. Амма тӀаьхьо Кремлан критике дакъа дӀадаьккхира цо. Даудовс хийцинчу хаамера къайладелира школашкара книгаш дӀаяьхна бохург иштта сийсазалла лело мегар ца хилар долу йозанаш. Цо бахарехь, хьалхалерчу книги тӀера хийцам ца беш, схьаэцна хиллера и дакъа, аьлла хиллачух кхетийна Мединскийс. Иштта аьлла цо, и нийсса шаьш кийча ду. Маца, муьлхачу кепехь хуьйцур ю книга, хууш дац. Кху подкастан леррина оцу хьолах лаьцна дуьйцу историко Вачагаев Майрбека. Масала, немцошна гӀо дан, немцошца царна хила, цаьрца бертехь хила, и немцой чубахка безаш бара уггар хьалха Нохчийчу. Масала, уьш Нохчийчу баьхкина бац, уьш Нохчийчу махка тӀехь хилла бац, уьш вайна буьйцуш бен, вай дайшна уьш гина нах бац, хӀунда аьлча уьш чубаьхкина ца хилча, цаьрца цхьанна кепарла юкъарла меттиг лела йойла дац. Иза бакъ дац, цуьнан бух бац, цхьанна кепара бац, цхьаллиг цхьана Россин пачхьалкхехь болх беш волу историко олуш Ӏедал дац, хӀунда аьлча бакъ доций хуу дела. Амма кхечу къаьмнаш иза, кхарачой хьаэцна вай кхидолу къаьмнаш немцоша уьш куьйга бухахь хилла бу уьш, амма иза бакъо яц, цара кхечара динчул совнаха хӀума дина ала йиш йолуш дац. Тахана карзахдаккхара цхьа бахьана ду, Украинехь боьдуш тӀом бу, эцу боьдуш болу тӀеман юкъахь царна гайта лаьа, шаьш чӀогӀа пачхьалкх хиларе, шаьш шайн луъург чекхдаккхаре, цхьацца долу къаьмнаш тахана тӀехдеттарг хӀун ду гӀазкхашна, жима къаьмнаш хӀунда дахийтина эцу тӀам тӀе, уггар дукха леш берш жима къаьмнаш хӀунда ду, масала, Кавказера къаьмнаш ду, Астрахани хуьлу, Волгоградера хуьлу иза, я кхидолу къаьмнаш ду, Буряти хуьлу иза, иштта долу и къаьмнаш ду, хӀунда дохуьйтуш ду, царна юкъахь балар ша алсам ду вукху къаьмнех аьлла. Цундела царна дуьхьало ярхьама тӀехтохуш дина ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча хьовсийша, аша хьалха тӀом болчу хенахь хӀара дина, тахана аша тӀом барха цхьа цецвала хӀума дац аьлла, цхьа иштта Ӏоттар еш санна дина хӀума ду иза. Цул сов, Путин Владимиро 25 шарахь герга пачхьалкхан куьйгалла дарх леринчу тӀеман операцин, иштта олу Оьрсийчохь Украинерчу тӀамех, бахьанех дуьйцуш, керла дакъош ду книгехь. Книги тӀехь хийцина дуккха дакъош, царах цхьаъ Нохчийчуьра тӀамех ду. ХӀинца Оьрсийчуьра дешархоша Ӏамор ду Ичкери йозуш ца хилар къуьйсуш берш зуламхой, радикалан исламисташ бара бохуш, шайна тӀехьа лаьтташ малхбузе йолуш. Кремлан пропагандо гуттар а дуьйцург ду иза. Къилбаседа Кавказерчу цхьамогӀа юкъаралхоша емал йира керла книга. Бахьана хилира лакхахь хьахийна долу дакъа. ГӀалмакхоша, нохчаша, гӀалгӀайша, балкхароша, ГӀирман гӀезалоша нацисташца юкъаметтиг лелийнера бохуш чулацам болуш. Зорбанашкахь жигара дечу дӀахьедаршкахь билгалдоккху книги тӀехь харцдерг дуьйцуш хилар, дӀабохорх чекхдевлла къаьмнаш сийсаздеш хилар. Ростоверчу кхело виъ дагестанхо бехке вина террорхойн цхьаьнакхетараллехь дакъа лацарна. Цара хан токхуш хиллачу Новотюбин набахтехь дина боху кхело и зуламаш. 18 тӀера 24 шаре кхаччалц хенаш хӀиттина царна. Цунах лаьцна дийцина Кавказ.Реалии сайте кхелан уллорчу хьосто. ХӀинжа-ГӀалин вахархочун Магомедов Расулна 24 шо тоьхна террорхойн цхьаьнакхетаран хьалханча вара аьлла дийцина хьосто. Декъашхой хилла бохучу Кукуевна, Мириевна, Исрапиловна 18 тӀера 28 шераш кхаччалц хенаш кхайкхина. Тайп-тайпанчу хенашкахь Дагестанерчу Новотюбе олучу меттигера набахтехь хенаш текхна бу и нах. ТӀаккха ФСБ-н белхалоша лецира уьш 2021-чу шарахь. Талламхоша чӀагӀдо, 2023-чу шарахь кхоьллина Касумов Мухьаммад бохучу цхьана стага. Цхьана тохараллин куьйгалхой терроризм кхайкхош лелла боху талламхоша. Масала, Ӏедалан белхалошна тӀелатар хьоьхуш. Набахти жамаӀатан гӀуллакхехула 40 стаге кховдийна бехкаш. Оцу колонехь хьалхо латтийначо дийцарехь, ФСБ-н белхалоша и нах Ӏазапехь латторца яьхна цаьргара къера хуьлу кийтарлонаш. ТӀаккха оцу букъа тӀехь долийна террорхойн жамаӀат кхоьллина боху гӀуллакх. Цул сов, Ростоверчу кхело Къилбаседа Кавказера ялх вахархо бехке лерра терроризман пропаганда ярна, пхеанна тӀера бархӀ шаре кхаччалц хенаш тухуш. Сацамца догӀуш, ГӀаланхойчуьра набахтехь кхоьллина йолчу Исламан пачхьалкхан тобанна юкъа богӀуш хиллера уьш. Оцу набахтехь хьалхо хан текхнера цара. Оцу артиклашкахула бехкаш бехкина волчу СИЗО чохь латточух цхьамма Рамазанов Магомед-Алис бахарехь, и гӀуллакх дерриг а харц букъа тӀехь долийна ду. Ша оцу набахти жамаӀатехь дакъа лаьцна хилар, я ур-атталла и тоба оцу набахтехь хилар бакъ дац, боху цо. Эдинчу латаршкара шведхойн латархо, Нохчийчуьра схьаваьлла Чимаев Хьамзат Цхьаьнатоьхначу Ӏаьрбойн Эмираташка дӀавахана. ХӀинца Швецин байракхца хир вац иза летаршкахь, дийцина СВТ канало цуьнан менеджерна Шаммас Маьхьдина тӀе а тевжаш. И дӀавахана хӀинца, шведхо вац иза, аьлла Шаммасо. Чимаевс шен инстаграмехь дӀахьедира ша хӀинца Ахмат клубехь хиларх. Уггар дика клуб ю иза, баркалла олу сагатдечарна, яздина цо Кадыров Рамзанца цхьаьна даьккхинчу сурт кӀелахь. Чимаев Нохчийчохь вина ву, шен 18 шо долуш Швеци дӀавахара иза. Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнца гергарло лелорна масийттаза критика йира цунна. Чимаев Кадыров санна болчу нахаца юкъаметтигаш лелош валахь, тӀаккха цуьнан шен а ду цӀийх дуьзна куьйгаш, аьлла яздина UFC-н вуьйш волчу латархочо Блахович Яна. Кадыровца йолчу шен юкъаметтигех ша Чимаевс дийцира: «Швецехь эла ма ву, вуй? Эло шеца кхачанах кхета аьлча, иза дийр ду ас. Элаца ларам хир бу сан. Кадыров сан республикан президент ву, сан цуьнца ларам бу», аьлла цо шведхойн Expressen гӀирсе. Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀентийн Ӏамор бу Чимаевс Ӏай. 16 шо долчу Кадыров элица хиллера уьш Таиландехь Ӏамошкахь. Масех иттаннаш цхьаьна даьхна суьрташ хӀиттийра цо социал машанашка. Эдинчу латаршкахь шийттаза хилла Чимаевн тасавалар. Шийттаза толам баьккхина цо. РогӀера цуьнан латар гӀадужу-беттан 21-чохь хир ду Коста Паулаца UFC-н 294-гӀачу къовсамехь. Цхьаьнатоьхначу Ӏаьрбойн Эмиратийн байракх кӀелахь цуьнан дуьххьара летарш хир ду уьш. Нохчийчуьра лакхарчу кхело пхеа шарна набахте хьаржийна йолу Мусаева Зарема Соьлжа-ГӀаларчу номер 1 СИЗО чуьра Устрада-ГӀаларчу номер 3 йолчу колони-поселени дехьаяьккхина, цигахь цуьнга хан такхийта. Цунах лаьцна Кавказ.Реалии сайте дийцина адвокат Савин Александра. 2023-чу шеран товбеца-беттан 4-чохь туьйхира Мусаевна набахтехь даккха пхи шо ах шо, хьарамлонаш лелорна, Ӏедалан белхахочунна ницкъ барна боху артиклашкахула бехке йина. Нохчийчоьнан лакхарчу кхелера Соьлжа-ГӀалин кӀоштан кхеле дӀаделла Мусаевн гӀуллакх. Кассацин латкъамна хьажорна кечам беш адвокаташ оцу кехаташ хьовса беза. Мусаева а, цуьнан адвокаташ а и сацам къовса дагахь бу. Мусаева Зарема бакъоларъярхочун Янгулбаев Абубакарна, Ӏадат телеграм-каналца воьзна волчу шина оппозицихочун Янгулбаев ИбрахӀиман, Байсангуран нана ю. Бакъоларъярхоша политикан букъа тӀехь долийна хета Мусаевн гӀуллакх. Адвокаташа масийттаза дӀахьедира гӀуллакхехула талламхоша харцо лелош хиларх. Дагадоуьйту, дечкен-беттан 20-чохь Нижний Новгородерчу петар чу лилхина нуьцкъах Мусаева Соьлжа-ГӀала дӀайигира кадыровхоша. Мусаева Заремина полисхо сийсазварна, лазорна бехке йина чохь даккха 15 де-буьйса туьйхира кхело. Цул тӀаьхьа цунна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх гӀаттийра. Дийцарехь, протокол хӀотточу юкъанна полисхочунна тӀелеттийра иза. Кадыров Рамзана бахарехь, цхьа маьӀӀергора цуьнан бӀаьрг боккхуш хиллера цо. ТӀаьхьо хьарамлонаш лелорна бехке йира иза. Нохчийчоьнца боьзна кху кӀирнах хилла коьрта хаамаш бара уьш. Аш чекхъяллалц ладоьгӀнехь, лайк хӀоттае кху подкастана. Шайна хетарг ала комментарешкахь. Шуьца вара Эрсно Казбек. Марша Ӏойла.